cambio, una revolución, que ahorita los magistrados pongan orden en el Congreso de la República. Están cometiendo ilegalidades ahorita en este momento. Ellos son los que pueden poner orden únicamente en el Congreso y que la banca Semilla nos represente, porque por eso votamos nosotros en las urnas y no en las cortes. Eso representa este sonido. ¿Y qué le pareció la resolución que emitió hoy a mediodía la Corte Constitucional? Ilegal, porque ellos ya habían dicho que todos tendrían que haber asumido anteriormente. Eso es una ilegalidad tras ilegalidad. No puede ser eso.